Ghi' ta' onèng manabi jambu'ân. Ghi'. Oke, guys, ini latihannya. Palang, Pak, patah ghi' entar dâ' enna' polè. Ghi' ngonè'è, ro, sèttong. Apana? Pak, ghântè yâ, dâ', Pak Patri. Ini, guys, macan potè. Jam mepet, guys. Buh, okor-okor ghâllu. Enjâ' seddheng, Mas, seddheng. Jhâ' ghuru co-koco. Ghâghâ malolo. Oke, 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 guys. Ndâ' lorga, awas. Malah congko'-congko' ghi' pura pelorga. La, Om, kotor jhâkèt, Om. Bâdâ, bâdâ, nah. Telepon engko'. Kok aku tahu sih ngeter lah. Sing bolam pada usia dia atau jaga. Aku tuh berarti siapa ngeter ini? Telepon Pak Erik. Sè kamma sè dâ' kèra. Wah, anu, nah. Emblonga. Engka' ka budi. Tegghu' bhâi, Mas. Pengalaman Yosar malè ta' aglubuk, ro. Sino. Lakran Yosar ghâllu, lakran, no. Enjâ' lakran lagi, enca' jâ' tekka neng maroma jâ. Ancora' bâk sara bâk nyoghu' no. Oh. Was, was. Single, single, guys. Single. Oke ya, teman-teman. Makasih sudah bergabung. Kita nanti ngeliput sapi kecil, oke? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Panas, guys.